tokma barma se salbaro joining khaimani salbaria obahanyo tini sa salo robia sodar bisini lukrok dipramo thaya kerei BJP bana rom phaikya thai family bar butar te mandai chargoria amchani lukrok hanya hai dipramo thaya kerei BJP bana rom kha baro family 36 butar obahanyo buskangni TTDC chongmari wo sulo mandai Pulinpur ni candidate Sri Rajesh de Bormano Kwbang bud baikhe Kwplai khlainani bagui joto lukrokno phan phonlaja sulo mandai Pulinpur ni Sri Rajesh de Borma tam kok saka khlaini di jotono final 12 tarik sini chongmari ngi tango ani mungke Rajesh de Borma jam sulo Pulinpur ngi ang patainai norok jotono 12 tarik go puni saktawo kesang jaro thani norno bud danan bagui ang thani kon Kesang jara jotono norok ani ani dara ani joto na tabu samu koinai norok askalo podboro budui ano Kwplai.